Hai normal lamsago marketing song जों दिनै बायदि सायमान लायानो जेता एस्टार सानदे एबा जिसु ख्रिस्ट थांगै बाजामानि ककनुतै जों सालायानो उसगांलाय थांनाय गुड फ्राइडे मियालाय थानाय गुड फ्राइडे नि साला जों सायमान लायका जे जिसु ख्रिस्ट थैका bo bothar jakka ese kuse khlai jakka tamni bagi bothar jakka amoni main reason hingka kai nini ani sumsok no sunani bagai sini pap no rujui tlangna bagai sini ruksuk rok no rujui tlangna bagai tei jottoni kok kotor kuk hingka kai जों जे kaisa phak tongmani mane kaisa shunno tongmani aroni hoite जोंनो yakli kaisa sunam reka je kaitoro shunno bolte kaitoro जों chalai tongmani kaitoro जोंनो kwthawi manjui reka Jini sobra Jisu Kristo thimani bisingtoi ga tabuk phaidi bo thangui bwsamani kokno जों tini saiman laya kok kisi sabai oro जों naileyano mangkhor mweruk rwmani Jisu Thangwi Bwchakha ang nai tongo bo Matthew eba Mathai oro chapter 27 ni 62 yango 66 aborokno nainai mangkhor mweruk rwmani Teni salo abo Judai tia salni teni sal. Osai okorok bai Pharisai rok Pilat bai malayoi hai hini saka. Hodasa o tatalsa kathang tongpru ang saltami salo mwthangai tisa jagano hinui samani akokno जों muitu mankhu. Aboni bagui bini sagri rok thangai bini mangno khogui bo kwthwini mwthangai tisa jakha hinui lukuno sawi maya tuike saltam kaya sak a mangkhor no kaham ki mwerukna bagui dagiti ungya khe swkangni bani mani slai tabuk bani mani abatei bo hamya wngkukgano hinui oro sao 62 to 64 jora oro tamsa osai okorok bai Pharisai rok Pilat bai malayei Pilat koroksa raja a molo hingke borok Pilat ni thangni thangui senapati eba osai okra rok hingke a jaga Pharisai rok thangui tamungkha je malaikha Pilat bai malaya kanui hodasa je a Jisu ni kono thana thangui tongo jaga sobra Jisu ni kok bo thika thik no hingke bini je mang je phobjakha a phobjakmani je doglam no mane jahate a doglamni je bugrung je a jaga kaisa doga tongo a doga no mweruknani bagui aro security sanka mane mwerukna bagui police eba senapati sanka hingke borok a jaga o tight khlai security tight apni haike borok a mangkhor no berebui tonnani bagui mwerugui tonnani bagui borok Pilat ni thani borok kok sap laikha tamni hingke bo agio tamsa lukurok no sama tongo je saltamni sala ang thangui bwchanai hinui a samani kok no borok phanangya khaina naio abo haita eba sobra Jisu bo kwthang kaitor kwthang no bahai kwthwrokni habono khainarok manai haya diba hingke tamkhana di aporo hingke borok abo haike pahara laikha mane mweruk rikha mweruknai rok no thangdi mangkhoro kaham ke mwerugui di hini Pilat borok no saka aboni bagui no borok thangka hake mweruknai rok no mwerukdi hinui kabui a holong dabo silbui mangkhor no kaham ke kabukha tamkha je a holong je dab mane ang nungno photo di diwana ega aba hai kaisa bukurung a jaga holong dab singkligui aboni gana gini o hingka kai a jaga security tonglaikha 28 chapter जों thangui tongo Matthew ni Jisu Thangwi Bwchakha kok जों naileyana Sabat sal paiei kaito salni aiprom Magdalene Mariam bai tei khoroksa Mariam mangkhar naina hinui thanglaika aro achomsa bangla koromsai phaika subraini swari khoroksa chukna hani ongkrui phaika hake a holangdam girok rui noroi a saka achukha tabo onor o jaga o khelkhadi thasingo जों porika tamo 27 chapter o achaga जों porika date 62 to 66 o je a mangkhor no mwerukna bagui police eba senapati a jaga tongkha mweruknai rok jaga mwerukha security tongkha Pilat ni kok khnawi nai
je habuk rung no bo tight klai je holang dap sini rika aboni gana gini o murungnai rok police rok murugui tongkha ama hita engkai brindia rok saimana sana thaka hingkakai engkai tamka je kaito salni aiprom promo hincho jaga magdaleni mariam song jaga bongni kerong ruk sawoi mane tekaisa chapter ba tekaisa bijom nok porimano jemon Luke John Mark nok porinai mano Mark ni ke 16 ni 1 to 10 Luke ni ke 24 chapter ni 1 to 12 ko porinai mano rok barso John ni hingankai 20 chapter ni 1 to 10 rok porinai mano ingkai tamo kerong ruk sawoi je kuthino teni mane saltham hingake borok abo hai mane thok phulio kuthini sagota ge borok thok phulna hini borok thanglai mani abo hai ta o jaga mention koroi te kuni bijabo tongnai nora nainai mano ingke borok aro thangi nainai batamka kaisa sukna hani suwari ongkhori phaikancho chukna hani ongkhori phaikancho chukna hani mane sorgoni sorgosuwari nongkhoroi holongdap jeta mko bokhijan krida ke bokhikjak no gerogriwui borok rohor kancho ngene kaitoni je sorgosuwari gabriel lokni rok kana mekial lokni mane kabang bini sorgosuwari bung ror mention khaijak krei mane kaisa sorgosuwari no kaitor oba haike mane power jak tongo mane bungni thani asuk je shokti tongo ngene holongdap asuk je hilik holongdap na pal khaise mane sinklik rimani piaba sorgosuwari khoroksasi tamnani holongdap na girogri rohor ka hincho angkai tamka girogri rohoroi holongdap ni sakaono asugui tongkhanjo sorgosuwari tamsaka purkai 20 chapter ni methuni bini bwsak chungmabo noka philikma hai ri chumabo phurmabo kothor kusap ahai hinsau mane asukke je jilik jalak ungkha je sorgosuwari ni je bini je bwsak kride bini bwsak ni je ri je mokhang te bini je chumani ri kufur khul ahai kufur kothor ahai mane ekdom ksa aba hai ke phurka jung sawui tongkhanjo murungnai rok bononogui belai kirijak laima bagui kulibrabui kuthui hai ungui tongkha ungnani bo kokno tangi hingangkai atomsa sorgosuwari rokno nugui rikha hingkakai mane abo nung wansuk naidi moto jaga chung suijak chung mano pero abo chung practical chung wansuk naika hingkakai abo belai no kirima singsa afru tamka yango magdaleni mariam song jaga thok motom Jisu Kristo no phungno thangmani inga jagao je sorgosuwari chukna hani nongkhori phaioi holongdap na girogriwi holongdap ni saka asukmani yagolo je sorgosuwari ni je bwsak je chungkhrop mani nugui je magdaleni mariam song belai keno borok tam achom khanangjaka borok wana masingsa ungjaka amani bagi tamka borok mangborui tamka borok kirijagui borok hawo bomkhlai tongkha hinisau hawo bomkhlai tongkhancho tamka suwari burirokno hai hini saka norok ta kiride ang soimano norok krusokanta bujaknai Jisuno naitugo hinisau norok ta kiride norok je bororok majra berei je pharisai rok je majra berei bono krusokanta bukha krusokanta bujangnai subrai Jisu Kristo norok rutugede hinai proshno khaika abo sungka borok krika bo samahaino bo mothangei kisa jakha phaidi nai phaidi orona bono mokhol mani hinei apraka sorgosuwari saka norok je rutugui tongmani nazara Jisu jaga bo krika norok bono jaga mokholiya de norok bono jaga mokholi toniya de bono bini mang kuthino norok jaga rokoribui mokholi toniya de naine pedi bini mang krika hini saka donongni tabuk dakti thangei bini sagri rokno hai hinei sawidi bo kuthuni mothangei tisa jaka tabuk bo norokni slai sikang galileo thangnai hincho tamka agio mane chung tomungno yango pori thaka hingkai Matthew ni je bijap kothoma kaham rogo chung pori ka chung tamno subrai Jisu Kristo bo kathang tongsa songsani bo salangma tongo ang norok bai galileo sikang malai nai hini saubini sagri rokno abo haikeno kini sorgosuwari saka thangdi dolangdi bini takhuk rokno thangai chaidi
je Galileo thangui norok bobai malai nai hini saka norok ano bono nugiyano norok aro bono nugiyano ani okok no moito narak di hini apro a sorgoswari saka hake borok a mangkhorni dolangkha ha borok kirijak laika haipano jaikeno tongthok laijak hake bini sagri rokno sawaina hinei khachik laika sabo khachik laika magdalemni moriam songrok a je koktuma kahamno sana bagui borok bini sagri rokno sana bagui borok khachik langkha khachigui a Galili o thangui borok sana bagui borok a je Jisu Christni bini sagri junggo sagri rokno sana bagui borok khachigi thanglaika tei tobo tongthok ja kainjo tongthongnani bo kok tangui subra Jisu Christ bo thui thangmasei thui thangmani borok tha thangnor wansuk nainyaila mane जों borok muri su hungangkai जों थैनायनो जों थैनायनो जोङो काइटर हानि सतामा जों हानि हा खापिनाय तामखे अरो जों काइसाम नरक पॉइंट मुइतो नरक दि सुब्रा जिसु ख्रिस्ट ब सयं काइटर ब साकनो काइटर ब साकनो ईश्वर गड अंगमानि बगै बनो के ब आक थैरकनि हाव खावै नारगै तनि माया आवनि बगै ब थांगै बोचावै ब थांगै बोचावै तामका ब tini a je Galileo thangai sagri bai bo malainani achomcha Jisu borok no nugjagui norok hamdi hinui saka borok bini thani phailaika hake bini yakung kobagui khulumlaika borok khulumlaika ro sabo achomcha Jisu borok no nugjagui norok hamdi hinui saka borok bini thani phaika hake bini yakung kobagui khulumlaika Jisu borok no haini saka takridi thangdi ani takhuk rokno Galileo thangdi hinei sawaidi hake norok aro ano nuguyano borok khachigi thangmani dikholo alamao borok mane Mariam song khachigi thangmani dikholo Magdalene Mariam song afro lamao Jisu Christ nugjagui je norok hamdi hini saka amane asibad khlaikata mane hamari khlaikata norok hamdi hinei mane saka engka sama logi no borok Jisu Christ no nungmani bagui borok sinimanka hangga kaino tamka je norok hamdi hini saka borok bolok hogui kebagui yasku sungui Jisu no borok khulumlaika Magdalene Mariam song te Jisu borok no haini saka takridi thangdi ani takhuk rok no Galileo thangdi hinei sawaidi hake borok ano nugiyano bini sagri rok no bini sisor no thangai saidi hinei sini subra Jisu Christ saka Magdalene Mariam songno ga bahai kana borok saika ngitamka osai okorongni thani morignai sapaimani borirok thangbaike mangkhor morignai sengkarak baksa tauno thangphirui osai okororok no bebak wngmano khoprui sawaika osai okororok okra sakarorok bai malai kokchaulaika borok a sengkarak rok no rang kwbangma rui hai hini saka norok ahai hini sadi o horo जों मुरुगै मुक्तुरै थाङै दंफोरो बिनि सागरि रक फायै बिनि मांनो खगै तलां फाइका तुमुंनो गवर्नर अ कक खनाके जों बनो ससय रुवानो हाके नरक वाना नानांगलाक मुरुग नायरक रां नावै आ साजाक माहायनो खलायका ताबुक सुदु जुदाय रक नि बिसिंगो अ ककनो पिरजागै दंखो इंगा baksa kai tamka o jaga ochai borok tamka Jisu Christ to thangui bwchakani borok saimaka do Jisu Christ thangui bwchakani saimaka hangke tamka urpati na nanglai krijagi borok tamka o je rangriwui hincha o jaga rangriwui tamka ke o jaga ochai kororok mane a jagani sengkrak rok no rangriwui borok ati ini sadi je mia horono je Jisu Christ ni mangno bini sagri rok talang thaka hinei norok kok kupriwui saidi awai khaidi hini sawainai borok awai khaimani bagai tabuk sudu Jisu Christ je asaimani ahao je judai rok takphano je Jisu Christ je bosongo asai judai bosongo a bosongni borok tabuk phano Jisu Christ no thangai bachaya hini borok prochar khai tongo hinei o jaga sauta amahai hinkeno te kaya sung tamno Jisu bini sagri rok bai nukjakmani sagiri chisarok Jisu thangdi hinei samani Galilini ahatayo thangka borok bono nukkeno khulumlaika tamake baksa bokha udru mudru ungjakha Jisu borokni thani phai borok no haini saka chukna habai sungchani bebak phan ani yago ya phaljaka awni bagino thangdi
Sengsar ganangui bebak borokni thani thangui borokno ani sagri swnamui pha sajla phala katharni mungui borokno baptisma rwdi angnorno joto dagi mahaike tongna bagui borokno phwrwngdi phiya muitu narokdi o molpaya sak ang norok baina tongo hinui chini subra Jisu saka afroke bo Galileo bo sama haike no bini sagri rok bai malaika malai mani yago no tamka je ang norok no obahai je phan rwkha norok no chukna habai sungsar bebak phan ani yago yafarjakani chao hingkai aboni bagui thangdi sungsar ganangui kwbangma borok rokni thani kwbangma jati rokni thani thangui je o kothoma kaham no saidi sawoi je borok je poito khlaio bono phasala pola kathani mungbai baptisma rwdi hini saw aboni bai khajana mara kiching song lok takpono khapang kipilani jora kha kipilani jora tamni ke subra Jisu Kristo simi se chukna ho thangnani bagui lama hingka aboni bagui nung je nini je khlai tongmani abono nung khibiui tini nung subra Jisu Kristo no nung yasakdi yasakha hingka kai nung chukna ho nung sorgo nung thangi manai hingka aboni bagui chwng je poito khlani rok chwng tini bini kothoma kaham no chwng sawi tongo kothoma kaham mane tamo je Jisu Kristo bo butharjak base bo saltamni salate baisa thangwi bwchakha simiya bo bini sorgo bini sagiri rok bai nukjakha magdalene mari sungmo nukjakha bo 40 din o sungsaro tonglangkha tei bo bebak borokni biskango bo tini nukjagui bo chukna hawa tisai tlangjakmani kok hingka musuktui no norok o kothoma kaham no khwnawi bahai ma tongjakha norok comment box o thang comment khlai sari haina norok next video malai phunai jotono no hambai bye.